ja miks sa otsustasid, et Lambavere võib-olla? Ma sattusin siia niimoodi, et seitsime autoga teadmatusse kohta ja näed paremale pööret lennuväli. Ja jaspalli naine tõimu siia. Nii et siin me nüüd oleme teadmatuses minema süppama. Kas sa kardad? Vist ei karda. Aga ma ei tea, mida karta. Pole teinud parem. Aga eks sulle meeldib siuke üllatus? Meeldib küll, jah. Äge vappa. Veri voolab. No, kas on hea kingitus olnud? Oh jaa, väga hea kingitus, et ehk olla.